20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Kulungile. Lixesha lokuba siqalise ukubulisa abantu. Nilungile bantwana? Masambeni siyodibana nabanye abantu. Molo. Unjani? Jonga ngusisi. Molo, unjani? Ndiphilile. Wena unjani? Kulungile. Yima nje umzuzwana mandicacise. Ukuba ufuna ukuthi unjani wena ngesiNgesi ubulisa abantu uthi how are you? Kwaye ukuba ufuna ukuthi ndiphilile ngesiNgesi uthi I am fine. Uyabona ukuba kulula njani na? Ngoku masibone ukuthi ubhuti nosisi bawasebenzisa njani na la mabinzana. Molo. Unjani? Ndiphilile. Molo, unjani? Awu, ikati ayikhangeleki yonwabile. Masihlale apha ekubuliseni abantu. Molo, unjani? Kwaye ngoku ungabulisa abantu ngesiNgesi. Hamba kakuhle bhuti. Hamba kakuhle sisi. Bye.